40 lub xyoo yav nram ntej, thaum Ntxoov Yias thiab nkawd ob niam txiv tseem hluas, nkawd muaj thawj thawj tug me nyuam yog tus tub. Dhau li ntawd los mus ces nkawd txawm cia li tsis muaj ib tug me nyuam ntxiv li lawm. Thaum nkawd tus tub twb muaj 9 xyoo rau 10 xyoo, ces nws txawj txawj ntshaw kwv ntshaw tij, ntshaw ntshaw nkauj ntshaw muam. Tab sis Ntxoov Yias nkawd ob niam txiv txawm cia li yug tsis tau ib tug me nyuam tom qab ntawd ntxiv li lawm. Thaum lub sij hawm ntawd Ntxoov Yias twb dhau los ua ib tug neeg txawj txawj neeb txawj yaig txawj khawv koob, thiab nws yeej mus pab kwv tij neej tsa sab nraud. Tab sis lub sij hawm ntau tshaj plaws yog nws los nyob hauv vaj hauv tsev pab poj niam me nyuam ua liaj ua teb ua noj ua haus, tsuas yog nws tawm mus pab kwv tij neej tsa sab nraud qhov zaus xwb. Ces txhua txhua hnub lawv cov niam tub mus ua teb muaj ib hnub, lawv ua teb ib hnub yuav tsaus ntuj ces lawv txawm los txog tom ib tog kev, ua cas txawm ntsib ib tug tub quaj quaj taug kev tuaj. Ces Ntxoov Yias txawm nug hais tias, Me tub, ua cas koj quaj tag npaum li, koj yuav mus lawm qhov twg? Ces tus tub txawm hais tias, Txiv hlob, kuv yog ib tug tub ntsoj tub ntsuag tsis muaj niam muaj txiv, lawv tsis hlub kuv. Lawv cem cem ntaus ntaus kuv, lawv muab kuv ntiab kom khiav. Yog li no kuv thiaj li khiav tuaj mus, kuv mus muaj dab muaj tsov tom kuv lawm los kav liam, tsis muaj dab muaj tsov tom los kuv mus seb kuv puas ciaj es kuv lam mus nyob puag tom lawv tej teb, khawb lawv tej qos noj xwb. Ces Ntxoov Yias thiaj li nug hais tias, Me tub, ua li koj lub npe hu li cas thiab koj muaj pes tsawg xyoo lawm? Ces tus tub ntsuag ntawd thiaj li teb hais tias, Txiv hlob, kuv lub npe hu ua Zoov no, tam sim no kuv muaj 8 xyoo lawm. Ces Ntxoov Yias ho tig mus hais rau Ntxoov Yias tus poj niam hais tias, Ab koj niam, wb tus me tub los ntshaw ntshaw kwv ntshaw tij es niaj hnub taij kom wb yug rau nws los wb yug tsis tau li. Yog li no ntshe wb yuav tau coj tus tub no coj mus ua nws khub, coj mus ua nws ib tug kwv tij os. Ces Ntxoov Yias tus poj niam zoo siab heev, Koj txiv, wb los yug tsis tau pes tsawg tus tub thiab, coj mus hlub, coj mus ua ib tug tub los mas. Ces nkawd ob niam txiv thiab tus tub lawv sawv daws thiaj li coj tus tub ntsuag ntawd thiaj li tias, Me tub, koj nrog peb mus, es koj mus ua ib tug tub wb mam li hlub koj, coj mus ua ib tug tub ib tug kwv tij nawb mog. Ces nkawd thiaj li coj tus tub ntawd los, coj los txog tsev thiaj li muab qaib muab qe muab npua coj los hu plig ua nkawd ib tug tub, coj los ua khub nrog nkawd tus tub ua ib tug kwv, thiaj li hu zej hu zos tuaj nrog lawv koom kev noj kev haus, kom lawv sawv daws paub hais tias tus tub ntawd yog nkawd ib tug tub thiab. Ces lawv sawv daws nyob ua ke los tau ob peb lub xyoos tom qab no, tus tub Zoov no kuj yog ib tug tsim txiaj thiab mloog lus kawg nkaus li. Nkawd txib kom nws ua dab tsi los nws yeej ua tag nrho thiab yog ib tug tub nquag nquag kawg nkaus li. Ces Ntxoov Yias thiaj li pib qhia nws cov txuj ci khawv koob hwj huaj txhua yam txuj ci uas nws muaj thiab nws txawj, ces qhia rau ob tug tub, tus tub uas nws yug thiab tus tub Zoov no. Tab sis tus tub uas nws yug mas kuj tsis muaj cim xeeb zoo, kawm tsis tshua tau pes tsawg, tab sis tus tub Zoov mas yog ib tug kawm tau zoo heev li. Koj qhia tag ces nws yeej ua raws nraim, yeej ua tau raws li yus qhia. Ces Ntxoov Yias thiaj li qhia txhua yam khawv koob hwj huaj txuj ci tes taw rau tus tub Zoov no yeej txawj ib yam nkaus li Ntxoov Yias lawm thiab ntag. Nyob nyob ntau xyoo tom qab no, tus tub Zoov no kuj loj tiav txiv muaj li 22 23 xyoos, ces nws txawm mus tham tham tau ib tug hluas nkauj thiaj li hais tias, Niam thiab txiv, kuv xav yuav poj niam, es kuv tham tau lawv ib tug ntxhais lawm, kuv xav yuav poj niam. Ces Ntxoov Yias nkawd thiaj li yuav nws tus hluas nkauj rau nws ua poj niam, thiaj li muab tus tub Zoov no daws npe laus hu ua Zoov Kav no. Ces nyob los tau ib ob lub xyoos tom qab no, tus tub Zoov Kav thiab tus nyab nkawd txawm muaj ib tug me nyuam yog ib tug tub thiab. Ces muaj ib hnub tus tub Zoov Kav no txawm mus ntes tau ib tug npua coj los tua ua ib tsum mov thov Ntxoov Yias nkawd ob niam txiv, thiaj li hais rau Ntxoov Yias nkawd hais tias, Niam thiab txiv, txawm yog neb tsis yog tus yug kuv los neb yeej zoo tam ntua li yog kuv niam kuv txiv. Es kuv ua tsum mov no rau neb noj ua neb tsaug, uas neb cawm kuv txoj sia tu kuv loj hlob tiav txiv li no. Es hnub no kuv muaj cuab muaj yig muaj poj niam me nyuam, kuv tsheej ib cuab ib yig lawm. Hnub no kuv ua tsum mov no rau neb noj ua neb tsaug es kuv yuav tawm tsev kuv yuav mus nyob kuv. Txawm yog kuv yuav mus nyob deb nyob ze nyob rau qhov twg los xij, es kuv thov nco neb tus txiaj tus ntsig, neb tej txiaj ntsim kuv yuav ris, neb tej txiaj ntsha kuv yuav nqa, yuav nco ntsoov mus tag ib sim. Txawm kuv yuav mus nyob rau qhov twg es yog lwm hnub neb ib pas nqus tsis tuaj los kuv tseem yuav tuaj hlub tuaj plhws neb es neb txhob tu siab. Kuv ua tsum mov no rau neb noj yog kuv ua neb tsaug thov nco neb tus txiaj tus ntsig xwb. Ces lawv sawv daws noj tsum mov ntawd tag, ces lawv sawv daws kuj sib qawg quaj, tab sis quaj rau txoj kev zoo siab. Ces thaum noj tsum mov no tag tau ob peb hnub, ces tus tub Zoov Kav thiab tus nyab los yog nws tus poj niam, nkawd thiaj li tawm tsev thiaj li mus nyob ze rau sab ciam teb Nyab Laj ntawd lawm. Ces twb nyob nyob ntau xyoo tom qab no, muaj ib hnub Ntxoov Yias thiab nws tus tub nkawd txawm mus laij hav zoov tua nqaij los noj. Ces nkawd txawm mus laij laij ib tav su los mus txog rau ntawm ib lub uas hav, ua cas hnov hav khaub nrov tsis tsis tsuag tsuag ho nti nrov pig pig poog poog li ces nkawd txawm mus xauj kiag, ua leej twg cuab hlua mag tib tug tsov mas loj tsis loj txaij nraug zeem daj rhuv xwb. Zoo nkaus li txoj kab ntawd yog kab npua teb lawv tuaj mus cuab hlua es tus tsov ntawd los mus ncaj es mag tus tsov ob txhais tes. Xyov yog nyuam qhuav mag xwb los mag ntev li lawm ces tus tsov ntawd nriaj ces tsis plam li ces nti pig pig poog poog ntawd ces Ntxoov Yias nkawd mus txog ntua ntawd ces Ntxoov Yias tus tub tias, Ub txiv, no yog tsov ntag sav, yog wb tsis muab tua nws tsam nws tom wb lauj. Ces Ntxoov Yias thiaj li tias, Me tub, tos tib pliag os, saib zoo zoo tso. Ces nkawd mus nyob kiag ib ncig ntawd saib mas tus tsov mas nyooj laws ho ntxi kaus nyas tshuav ya tuaj tom nkawd xwb tab sis mas muab hlua soo tau ob txhais tes rau ntawd lawm ces nti tsis tau tsis plam li ces Ntxoov Yias thiaj li tias, Yog hais tias koj yog ib tug tsov uas koj txhob txwm yuav mus tom luag tej nyuj tej nees tej twm, koj txhob txwm dhau kev tom neeg xwb no mas kuv yuav muab koj tua tam sim no ntag lauj. Yog hais tias koj mloog li kuv hais no ces koj yuav tsum tau mloog twj ywm kuv yuav hais koj. Ces thaum ntawd tus tsov tsis nyooj tsis ua dab tsi li lawm, tsis ua suab li lawm ces nws txawm pliab lua ob txhais tes thiab lub pob ntseg pliab lua rau hauv av lawm. Ces Ntxoov Yias thiaj li tias tej zaum tus tsov no yog ib tug tsov zoo thiab. Ntxoov Yias thiaj li hais rau tus tsov ntawd hais tias, Hais li no rau koj na, hnub no tej zaum koj dhau kev tuaj nrhiav noj nrhiav haus ntawm tej laj roob, tej hav zoov hav tsuag no koj thiaj li tuaj mus mag li no xwb, tab sis kuv yuav tso koj na, kuv tsis tua koj. Yog kuv tso koj mus lawm, hnub qab nram ntsis yog hais tias kuv tsis raug teeb meem tsis muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv los xij, tab sis yog hnub twg koj pom hais tias kuv raug teeb meem raug kev nyuaj siab ntxhov plawv, thov koj cim kuv lub ntsej lub muag zoo zoo es koj pab kuv na. Ces Ntxoov Yias xuas kiag nws rab ntaj hlais teb txoj hlua tu nrho ces tus tsov dhia tawm plaws. Tus tsov mus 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 ob peb ruam rov qab tig tig tuaj ntsia, ces tus tsov mus lawm. Ces hnub ntawd nkawd kuj tua tau me ntsis nas noog coj los rau cov niam tub noj tom tsev thiab. Dhau li ntawd los mus tib lub sij hawm tsis ntev tom qab ntawd thiab xwb ces txawm sawv ib pab neeg tua neeg na. Mas pab tua neeg no mas lawv tsuas muaj txog li tsib rau leej xwb tab sis yeej tsis muaj leej twg ua tau li cas rau lawv li, rau qhov tias lawv txhua tus yeej txawj khawv koob txawj txuj ci tais taw kawg nkaus li thiab. Mas pab tua neeg no mas lawv mus zov kev tua cov neeg uas tuaj ua lag ua luam muag ntaub muag xov thauj nyuj thauj nees thauj nra, thiab tua cov neeg muaj nyiaj xwb no na. Dhau li ntawd los mus ces lawv ho los mus tua cov neeg muaj koob muaj npe, tua yuav suab yuav npe ntag. Mas cov tua neeg no mas nws nyob rau puag tom tej yam kev yam ncua deb deb uas neeg mus tsis txog thiab lawv yeej soj qab hais tias leej twg mus ua lag ua luam rau qhov twg los yog leej twg yog tus muaj nyiaj tshaj plaws nws yuav tawm mus rau qhov twg, ces lawv tos kev tua cov neeg no no na. Mas peb Hmoob cov niam cov txiv cov laus thaud txawm yog leej twg muaj nyiaj npaum li cas los yeej muab tso hauv tsev, thiab thaum lawv yuav tawm mus ib txoj kev mus ua liaj mus teb los yog mus saib kwv saib tij ces lawv tsuas mus lawv cov niam txiv tub lawv tsev neeg xwb. Tsis zoo li nyob rau tiam kev vam meej tam sim no es cov neeg muaj nyiaj lawv yuav tawm mus ib txoj kev twg mas yeej muaj neeg zov los nrog ncig thiab caij tsheb ia dub xwb yeej tsis pub leej twg pom li na. Thaud ces yus txawm muaj nyiaj npaum li cas los yus taug kev mus liaj mus teb, cab nyuj cab nees, yus tsev neeg mus xwb, ces luag thiaj li tos kev tua tau yus no na. Ces pab tua neeg no ces txawm tos kev tua cov neeg muag ntaub muag xov ua lag ua luam ces neeg tuag hav heev ib lub sij hawm no ces sawv daws ntshai ntshai yeej tsis tau luag mus ib txoj kev twg li. Cov yuav ua lag ua luam los yeej tsis tau luag mus, ho cov neeg muaj nyiaj es yuav tawm sab nraud los yeej ntshai ruj rwg tsam lam muaj neeg soj lawv qab tua lawv, thiab yeej tsis tau luag mus nyob deb deb nyob twj cuab li tsam ib ntsis ho lam muaj neeg tuaj muab lawv tua ces txeeb lawv tej nyiaj thiab. Thaum ub ces luag tej laus muaj nyiaj ces tsuas tso hauv tsev, tso puag tim tej ces kaum txaj tej qab txag puag tim tej kom yus tsev neeg thiaj li paub thiaj li muab tau coj los siv xwb. Ces yog tias muaj neeg tuaj tua yus ces lawv tuaj tshawb tsuag tsuag lawv nqa lawm tag xwb no na. Ces pab neeg tua neeg no ces lub sij hawm ntawd ces lawv tua tua neeg tos kev tua ces lawv kuj thauj tej nra mas ntaub xo thiab ev nyiaj lawm tas zog xwb. Ces thaum lawv tua neeg tag no lawv muab tej khoom ntawd sib faib tag ces mus yuav txog tus tod lub zos ces lawv mam li kom nws mus nws nyias mus nyias tag lawm. Txog hnub uas lawv sib teem rov qab tuaj mus sib ntsib es lawv yuav rov qab mus tua neeg ces lawv mam teem tuaj rau ib qho chaw xwb no na. Ces muaj ib hnub Ntxoov Yias txawm taug kev mus txog rau puag tim ib lub qab tsuas, ces thaum ntawd yuav tsaus ntuj lauj, lub hnub twb poob qho, hauv tej hav zoov ces yeej tsaus nyos lawm. Ces Ntxoov Yias txawm saib kiag ntawm lub qab tsuas ua cas muaj ib lub qhov cub tuag tshauv nti zoo nkaus li leej twg tuaj rauv lub qhov cub ntawd. Ib ncig ntawd mas yeej du lug mus mus los los li. Ces Ntxoov Yias txawm xav tias, Ab, ua cas muaj neeg tuaj yos hav zoov txog tej no thiab los ua cas ho muaj lub qhov cub no ne? Ces nws txawm xav tias, Ab, cia tsis txhob pw ntawm lub qab tsuas no. Ces nws txawm tsa kiag taub hau mus saib ib theem siab zog saum toj siab li ib lub ru tsev. Ces nws txawm xav tias, Cia kuv mus pw theem siab zog saum toj. Ces thaum ntawd nws thiaj li nce kiag mus pw rau theem ib nyuag siab zog saum toj saud. Nyuam qhuav pw zoj ib nyuag pliag tsaus ntuj dub nciab, ces ua cas txawm hnov ib co neeg tham ntsuag qees los ntag no na. Ces yeej tham muaj lub muaj log li ib pab neeg ntag. Ces nws txawm mloog zoo zoo ua cas tham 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 los mus rau hauv lub qab tsuas lawm. Ces thaum cov neeg ntawd los txog rau hauv ces lawv txawm tias, Ub, los txog chaw lawm ces peb so tso, tag kis kaj ntug peb yuav mus qhov twg los mam li mus. Ces lawv txawm sib tham phov cuag tsi hauv ces Ntxoov Yias txawm tsa kiag taub hau saib, ub, ua cas zoo li lawv phov zom zaws ho yeej sib tham meej meej li neeg tham ntag. Ces nws txawm mloog mloog ces sawv daws thiaj li sib tham zom zaws hais tias, Ub, tsaus ntuj heev li ces peb sawv daws mus sib pab nrhiav taws los rauv thiab ua me ntsis hmo noj tso. Ib hnub no sab kawg li tshaib tshaib plab li thiab. Ces tseem tsaus ntuj ces Ntxoov Yias tsa taub hau xauj mus saib puas pom tseeb thiab mloog twj ywm. Ces lawv phov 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 ib nyuag chim tus ua dab tsi los yeej muaj yeej hnov tag li. Ces tib pliag ntawd ces lawv txawm rauv tau lub qhov cub cig loj loj ces lawv txawm los zaum ncig lub qhov cub ntawd ces Ntxoov Yias xauj mus ces ub, muaj rau tus txiv neej ho saib kiag nram hav muaj plaub tug txiv nees thiab ib tug twm. Plaub tug txiv nees ntawd mas yeej ib leeg nog ib lub nra, ho tus twm ntawd xyov lawv cab los ua dab tsi na. Ces nws txawm saib saib nws txawm, Ub, cov neeg no yog lawv mus ua lag ua luam los yog dab tsi ne? Ces nws txawm rov qab nyob twj ywm mloog saib lawv tham dab tsi ntxiv. Ces tib pliag ntawd ces lawv txawm tham hais tias, Peb txoj hauj lwm no mas ib lub hlis twg xiab 15 mas peb tuaj sib ntsib ntawm no, peb mus nrhiav hauj lwm ua tag, ces peb nyias mam rov qab mus nyias vaj nyias tsev. Ib lub hlis twg xiab 15 peb mam li rov qab tuaj sib ntsib ntawm no xwb. Ces lawv txawm muab tau ib daim ntawv muaj ib co neeg npe nyob rau ntawd, ces lawv txawm los saib saib lawv tias, Tus neeg no yog ib tug neeg ua lag ua luam tab sis peb twb muab nws ntsaig lawm. Tus no los kuj yog ib tug neeg muaj nyiaj muaj koob muaj npe tab sis peb twb ho muab nws ntsaig lawm thiab. Ces lawv txawm tham tham ob peb lub nyuag npe ntawd los mus. Ces txawm muaj ib tug hais tias, Ua li tus tom ntej no es peb lub hom phiaj peb yuav muab nws ntsaig yog leej twg? Ces lawv txawm los saib lub npe, Ub, tus tom ntej no lub npe yog Ntxoov Yias na. Tus tom ntej no mas yog ib tug neeg txawj txuj ci khawv koob hwj huaj, yog ib tug neeg muaj txuj ci heev li. Mas peb coob leej lawm, peb txawj txuj ci ib yam thiab peb yuav tsis ntshai. Peb yuav muab tus no dov ua ntej thiab tso. Ces Ntxoov Yias hnov dheev li no ces Ntxoov Yias txawm xav zoj, Ub, ua cas kuv ho muaj lub npe nyob rau ntawm daim ntawv ntawd thiab kuv ho muaj kev txhaum dab tsi? Kuv ho muaj teeb meem nrog leej twg ua cas lawv ho nrhiav kuv tua thiab? Ces Ntxoov Yias thiaj li saib zoo zoo cov txiv neej ntawd mas ib leeg khi ib txoj ntaub rau ntawm caj dab no mas thaum lub sij hawm lawv paub hais tias yuav muaj ntsis phom sij lauj no ces lawv muab daim ntaub ntawd rub npog kiag lawv lub ntsej muag lawm. Thaum lub sij hawm uas lawv paub tias tsis tshua txaus ntshai, tsis tshua phom sij lauj no ces lawv muab daim ntaub ntawd txo kiag khuam ntawm lawv lub caj dab no. Ces nws saib zoo zoo mus rau lawv txhua txhua lub ntsej muag ua cas muaj ib tug nws twb yuav paub. Ces nws txawm saib zoo zoo ua cas tus uas nws yuav paub ntawd txawm yog tus tub Zoov Kav uas thaum nws coj los tu thaum me me loj tuaj nws twb yuav poj yuav sev rau, es xav tias khiav mus qhov twg es mus ua lub neej zoo lawm ua cas nws txawm los nrog pab neeg no ua phem tua neeg ntag. Ces nws saib saib mus ces nws txawm poob siab nthav, Ub, ua cas tus tub no txawm yog tus uas yuav nrhiav kuv tua lauj? Ces nws rov qab nkaum twj ywm ces mloog lawv tham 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 ib hmos ces nws xav tias yuav ua li cas lauj, ua cas yus twb hlub nws tag npaum li es coj nws los tu thaum yau yau es yus qhia yus tej khawv koob txuj ci hwj huaj tes taw tag rau nws, ua cas hnub no nws txawm yog tus uas nrog lawv yuav tuaj nrhiav yus tua ntag. Ces ub, Ntxoov Yias nyuaj siab lauj, thiaj li mloog mloog lawv tham. Ces lawv txawm sib tham zom zaws hais tias peb txoj hauj lwm no, hnub no peb ua tiav li no xwb, tag kis kaj ntug ces peb nyias rov qab mus nyias vaj nyias tsev, rov qab mus pab poj niam me nyuam ua noj ua haus ua lub neej nyob li qub kom tsis txhob muaj leej twg paub li. Peb tsuas ua hauj lwm li no xwb, yog peb ua heev tshaj no tsam ho muaj neeg paub thiab. Lub sij hawm thaum peb cov no ua ke ces kuj tsis luaj twg, tab sis thaum nyias mus nyob nyias vaj nyias tsev mus pab poj niam me nyuam ua noj ua haus lawm, ces tsam luag tuaj ua phem rau yus los tsis paub na. Es cov nra no ces tag kis sawv ntxov peb mam li muab sib faib ib leeg ib qho, es nyias mam li coj mus rau nyias tej poj niam me nyuam siv na. Ces Ntxoov Yias saib saib mus rau cov nees thiab tus twm uas lawv cab los ntawd ces tib co nees thauj ntaub thauj xov thauj nyiaj nkaus xwb. Ces thiaj li xav tau tias cov no mas yuav tsum yog lawv mus tua neeg muag ntaub muag xov ua lag ua luam, txeeb lawv tej nyiaj los xwb ntag, yeej tsis yog lawv li li. Ces ub, Ntxoov Yias ntxhov siab heev lauj. Ces hmo ntawd nws yeej pw tsis tsaug zog li, ces mloog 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 lawv tham ib hmos ces nws nkees nkees ces nws txawm tsaug zog lawm. Ces tag kis nws hnov ces twb pom kev dawb vog, kab noog twb quaj zom zaws. Ces nws mam li sawv tsees los xauj kiag hauv qab tsua, ub, ua cas lawv twb ploj tag, lawv twb mus tag lawm. Ces Ntxoov Yias mam li nqis tsuag tsuag los mus saib ces ub yuv, qhov cub twb tuag tshauv nti txias tag, lawv twb nyuam qhuav mus dhau plaws lawm. Ces Ntxoov Yias thiaj li saib kiag txoj lw saib lawv mus rau qhov twg lawm, ces Ntxoov Yias thiaj li caum qab ceev ceev mus saib lawv mus rau qhov twg lawm. Ces caum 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 mus tau li ib xuab moos ces mus txog ntua puag nram Nplog ib daim liaj. Ces lawv tab tom cab nees ua nra zom zaws puag nram Nplog daim liaj, ces Ntxoov Yias mus txog ntua ces daim liaj ntawd mas yeej dav dav, ces muaj ib tug dej ntws raws ntug liaj ntawd. Ntxoov Yias mus txog ntua ces Ntxoov Yias thiaj li tias, Cov kwv tij, nej mus ua lag ua luam los? Ces lawv tig zom zaws los ces lawv txawm muab lawv daim ntaub rub kiag rov qab npog lawv lub ntsej muag ntag na. Ces lawv thiaj tias, Ub, koj tuaj mus dab tsi? Ces Ntxoov Yias thiaj tias, Ub, kuv tuaj mus saib kwv tij lawv rau puag nraum zos nraud xwb. Es nej tuaj mus ua lag ua luam los cas nej cab nyuj cab nees thauj nra ntau tag npaum li no li? Ces lawv txawm tias, Yog mas, peb tuaj mus ua lag ua luam es cab cov nyuag nra ntau ntau li no tseem yuav mus ua luam lawm puag nram lawv zos. Ces lawv txawm dag li ntawd thiab thaum ntawd mas lawv sawv daws kuj looj ntsej muag tag lawm. Ces txawm muaj ib tug ntxhi kiag rau sawv daws hais tias, Tus no ces txawm yog tus Ntxoov Yias uas peb tab tom yuav nrhiav nws tua ntag. Hnub no ces zoo sij hawm uas nws tuaj thawj peb lawm ces cia li muab nws tua tam sim no xwb. Ces sawv daws rho ntaj zom zaws los ces Ntxoov Yias saib zoj cov neeg no ntshe yuav tua nws tiag tiag lauj. Ces Ntxoov Yias rho hlo nws rab ntaj thiab ces lawv sib tua ob peb teg ntawd ces Ntxoov Yias saib zoj ua cas cov no yog ib co txawj txuj ci tes taw ntshe nws yuav tua tsis yeej lawv lauj. Ntxoov Yias tig loo khiav ces muaj ib tug ya loo los nkaug teb Ntxoov Yias lub plab tshab plaws. Ces Ntxoov Yias tuav rawv rab ntaj ces nws thiaj li hais rau Ntxoov Yias hais tias, Koj kuj yog ib tug neeg muaj koob muaj meej muaj suab muaj npe, tab sis hnub no koj laus lawm, peb yuav tau muab koj tua pov tseg. Es peb tseem hluas tseem muaj zog kho kho, peb mam li ris koj lub koob lub npe los yav tom ntej. Ces nws rho hlo nws rab ntaj ces Ntxoov Yias thiaj li hais tias, Me tub Zoov Kav, ua cas koj tsis xav txog txoj kev hlub txoj kev txom nyem thaum koj tseem yau yau kuv coj koj los tu ua kuv ib tug tub? Kuv qhia kuv tej txuj ci khawv koob tes taw txhua tsav txhua yam kuv txawj pub rau koj tag. Kuv tsis xav tias hnub no koj yuav ua tau lub siab phem li no rau kuv, es koj yuav mus nrog pab neeg phem no tig rov qab ua phem rau kuv. Txawm yog kuv tuag hnub no lawm los koj lub neej yeej yuav tsis zoo lawm yav tom ntej. Ces thaum ntawd Ntxoov Yias sab dhau ib ce muag ntha vau nrov poog rau hauv av, muaj ob tug nqa loo ntaj yuav rov qab los loos ntxiv thiab tab tom yuav txiav Ntxoov Yias caj dab. Ces Zoov Kav thiaj li tias, Tau lawm, peb tsis tas yuav loos ntxiv lawm. Nws twb raug mob sab npaum li no nws txawm tsis tuag tam sim no los ib pliag xwb ces nws yeej yuav tuag. Peb cia li mus tsam ho lam muaj neeg tuaj pom thiab. Ces lawv thiaj tias, Tsis tau hos, peb yuav tau muab nws tua kom tuag tso, tsam ib ntsis nws ho zoo nws ho sawv nws ho nrhiav tau peb thiab. Yog li no Zoov Kav thiaj li xuas ntaj txiav tib teg ua nws tus twm lub caj dab tu nrho, ntshav mas txuas ntso ib cheeb tsam ntawd mas liab pes vog, tus twm tuam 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 ko taw ces tus twm tuag kiag ntawd ces lawv txawm muab Ntxoov Yias lub cev cab coj mus tso kiag rau ntawm ib qho nyuag zawj tsawv, muab tus twm thawb kiag coj mus nias kiag Ntxoov Yias lub cev thiab lauj. Lawv xav tias ua li no kom Ntxoov Yias nws txawm tsis tuag los kom nws sawv tsis tau, rau qhov muab tus twm coj mus nias lawm. Ces lawv cab nyuj cab nees thauj nra lawm lauj. Ces ub, ib nyuag chim ntev loo ces ua cas txawm hnov zoo nkaus li dab tsi los diaj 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 tus twm. Ces Ntxoov Yias mam hnov meej zus meej zus saib, ua, tib tug tsov mas loj tsis loj los muab tus twm ntawd cab los noj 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 tus twm ntawd tag ib sab ces muab tus twm ntawd cab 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 tawm. Ces Ntxoov Yias mam saib, ua, yog tib tug tsov mas loj tsis loj mas txaus ntshai tsis txaus ntshai lauj, xyov yog tus tsov phem los tus tsov zoo li ces Ntxoov Yias nti tsis taus li sab dhau hwv lawm. Ces tus tsov muab tus twm ntawd cab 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 tawm tom ntej ces tus tsov noj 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 nqaij ib nyuag pliag ces tus tsov thiaj li khiav lawm. Ces thaum ntawd ntshe twb yuav tav su lauj, Ntxoov Yias sab heev li. Ces txawm pom tus nplog uas yog tus tswv liaj ntawd tab tom tuaj txog ntua ntawd ces saib kiag nram qab ke ua cas tib tug twm ntshav liab pes vog ho zoo nkaus li dab tsi muaj noj tsis tag. Saib kiag ib nyuag nram hav ua cas muaj ib lub cev tseem ua nruj nriaj nrad tsis tau tu siav. Saib kiag mus ua cas yog ib tug kwv tij Hmoob. Ces tus nplog ntawd thiaj li mus muab Ntxoov Yias lub cev ib nyuag cab los tom ntej me ntsis. Ces ua raug mob sab heev tsis tau tuag ces tus nplog thiaj li ua tiag ua tiag nqa Ntxoov Yias lub cev coj los mus tso rau puag tom nws lub tsev liaj, thiaj li nug hais tias, Ub, kwv tij Hmoob, ua cas koj raug mob sab tag npaum li? Yog ua li cas, leej twg ua cas rau koj? Ces Ntxoov Yias thiaj li tias, Ub, muaj ib pab neeg tua neeg mas muaj li rau leej ntawd ces kuv caum lawv, kuv xav muab lawv ntsaig kom tag no tab sis lawv kuj txawj txuj ci tes taw kawg nkaus li, kuv kov tsis yeej lawv. Yog li no lawv thiaj li tua raug kuv sab npaum li no. Ces tus nplog thiaj tias, Pab neeg phem no mas yeej tua neeg heev li, sawv daws yeej ntshai kawg nkaus li. Tab sis mas lawv kuj tsuas tua cov neeg muaj nyiaj, cov neeg ua lag ua luam, cov neeg muaj koob muaj npe xwb. Lawv kuj tsis lam yuav tua tej neeg txom nyem, txawm yog sib ntsib tom tej yam kev yam ncua los nyias kuj mus nyias, lawv kuj tsis tua. Tab sis yuav tau ceev faj, tom ntej no yuav mus txoj kev twg los yuav tau ceev faj na. Ces saib Ntxoov Yias sab heev lauj, ces nws thiaj li ua tiag muab Ntxoov Yias tus kheej tu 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 me ntsis rau, thiab nrhiav me ntsis tshuaj los qhwv Ntxoov Yias qhov mob. Ces thiaj li ua tau ib qho kua dis rau Ntxoov Yias noj me ntsis. Ces nyob nyob ib hnub ntawd nws twb ua tsis tsheej teb, ces nws thiaj li hais rau Ntxoov Yias hais tias, Ub, yuav tsaus ntuj ces kuv twb rhaub ib qho tshuaj rau koj haus thiab ua ib qho mov no rau koj noj, es kuv yuav rov qab mus tsev, tag kis kuv mam li rov qab nrhiav tshuaj thiab nqa zaub nqa mov tuaj rau koj noj na. Es koj ua siab pw ntawm kuv lub tsev teb no ib hmos, koj tsis txhob ntshai, es koj mam pw ib leeg ntawm no, tag kis xwb kuv rov qab tuaj lawm. Ces Ntxoov Yias thiaj li hais tias, Ua koj tsaug na, yog hais tias tsis muaj koj ntshe kuv pab tsis tau kuv tus kheej, kuv twb tuag lawm. Ua koj tsaug ntau ntau. Ces hmo ntawd tsaus ntuj tus kwv tij nplog ntawd thiaj li rov qab los mus tsev, ces Ntxoov Yias thiaj li pw ntawm lub tsev teb ntawd ib hmos. Mas nws qhov mob mas yeej mob kawg nkaus, tab sis ho zoo hais tias muab tshuaj me ntsis pab rau lawm. Ces ua nruj nriaj nruj nriaj ib hmos, kaj ntug tag kis nws kuj tsis ua li cas, nws kuj rov qab hnov los thiab. Ces tus nplog kuj rov qab tuaj muab tshuaj pab pab rau, ua zaub ua mov rau Ntxoov Yias noj. Ces tsaus ntuj tus kwv tij nplog rov qab mus tsev, kaj ntug nws mam rov qab tuaj. Ces Ntxoov Yias kuj kho nws tus kheej ntawm tus kwv tij nplog lub tsev liaj ntawd tau yuav luag ib lub hlis, mas nws qhov mob mam li zoo. Ces nws thiaj li ua tus kwv tij nplog ntawd tsaug tag, ces nws thiaj xav hais tias tus tub zoov no mas yuav tsum nyob tsis deb ntawm no xwb, yuav tau taug qab mus seb nws lub tsev los yog lub zos nyob qhov twg, yuav mus nrhiav kom tau nws xwb xwb li ntag. Ces thaum no Ntxoov Yias thiaj li taug kev mus nrhiav seb Zoov Kav lub tsev nyob qhov twg. Ces taug mus ces mus ntsib pes tsawg tus neeg los yeej nug hais tias nej puas paub Zoov Kav nyob qhov twg, lub zos nyob twg. Ces thiaj li mam sib nug sib nug mus txog Zoov Kav lub zos, thiaj li mam coj mus qhia tias Zoov Kav lub tsev yog lub no. Ces thaum Ntxoov Yias paub hais tias Zoov Kav lub tsev yog lub twg lawm, ces thaum yuav tsaus ntuj Ntxoov Yias thiaj li mus rau puag pem ntug zos mus so rau pem lawv ib lub nyuag qub tsev. Ces twb lig lig ib tag hmo sawv daws tsaug tsaug zog lawm, ces Ntxoov Yias mam li zaum ntawm nws lub txaj ua khawv koob mus hauv npau suav mus. Ces mus txog nram Zoov Kav lub tsev mas Zoov Kav tib tug tsaug tsaug zog yeej tsis hnov li, ua qaj qaug nyos, xav muab riam coj los mus hlais Zoov Kav lub caj dab, hlais ib qho zuj zus tuaj los ntshe yeej tsis hnov li ntag. Ces Zoov Kav thiaj li ntsib Ntxoov Yias hauv npau suav, Zoov Kav thiaj tias, Txiv, xav tias ntshe koj twb tuag lawm no ua cas koj ho los txog ntawm koj? Ces Ntxoov Yias thiaj tias, Me tub, ua cas kuv qhia kuv tej khawv koob txuj ci tes taw rau koj es hnub no koj yuav dhau los ua ib tug neeg phem? Koj yog tus cob coj pab neeg ntawd ua phem tua neeg rau ub rau no puas yog? Ces Zoov Kav thiaj li tias, Txiv, thov txim, vim yog kuv tsis paub nrhiav noj nrhiav haus, kuv thiaj li dhau los ib tug neeg nrhiav noj nrhiav haus rau tej yam li no es thov koj zam lub txim pub. Ua cas koj ho los ntsib kuv tau li no? Ces Ntxoov Yias thiaj li tias, Me tub, kuv yeej paub hais tias yuav muaj ib hnub zoo li no, kuv thiaj li tsis tau qhia kuv qhov txuj ci no rau koj. Tab sis yog kuv xav muab koj tua ces koj twb tuag lawm. Ces Zoov Kav thiaj li txhos caug ntua thov Ntxoov Yias thiaj li hais tias, Txiv, thov txim uas kuv tau ua phem rau koj lawm. Ces Ntxoov Yias thiaj li tias, Me tub, kuv tsis yog ib tug neeg phem, kuv tua tsis tau koj. Tab sis thov koj mus hais koj cov neeg kom lawv tsum txhob ua neeg phem txhob tua neeg rau ub rau no ntxiv lawm, es nyias cia li rau rau siab mus khwv noj khwv haus, mus pab nyias poj niam me nyuam ua liaj ua teb, khwv ntawm yus ob txhais tes, yus lub dag lub zog, yus lub peev xwm. Qhov no thiaj li yog yam uas yus muaj yuav pab rau kwv tij zej zog txhua leej txhua tus. Ho khwv noj khwv haus ntawm yus lub tswv yim lim hiam xwb ces yuav mus tsis txog qhov twg. Txij hnub no lawm yav tod koj yuav tau dhau rov qab los ua tus neeg zoo, txhob ua phem ntxiv lawm. Yog hnub twg kuv tseem hnov hais tias muaj neeg ploj tuag qhov twg, es yog nej pab neeg ntawm no tua ntag, ces kuv yuav caum qab tuaj, kuv yuav tsis tseg nej ib tug, kuv yuav muab nej sawv daws txov kom tag nrho na. Ces Ntxoov Yias hais li no tag ces Ntxoov Yias txawm mus lawm. Ces Zoov Kav mam li tsim dheev los ib ce tawm fws lug, tsaus ntuj tsaus teb nti. Ua cas kuv lam npau suav li no? Mas thaum lub sij hawm uas Ntxoov Yias tau tuaj mus raug mob li ntawd, tau kho nws tus kheej, tau kho nws qhov mob rau ntawm Nplog lub tsev liaj tau yuav luag ib lub hlis ntawd, mas nws tsev neeg yeej tsis paub ntab ntws tom ntej tom qab, yeej tsis muaj leej twg paub hais tias nws tuaj mus raug mob li ntawd li. Lawv tsuas xav hais tias nws taug kev mus kho teb kho chaw, kho zej kho zos li txhua txhua zaus xwb. Ces thaum Ntxoov Yias rov qab mus txog tsev, nws thiaj li mam qhia tej xwm txheej tej teeb meem no rau nws tej poj niam me nyuam paub, mas sawv daws kuj chim kawg nkaus li. Tab sis Ntxoov Yias kuj hais tias kom sawv daws ua siab loj, nws twb hais tag rau tus tub Zoov Kav lawm, ces ib ntus saib nws puas hloov dhau los ua neeg zoo. Yog nws tsis hloov, nws tseem coj li qub. Ces Ntxoov Yias mam li nrhiav txoj kev raug txim rau tus Zoov Kav no tom qab. Es zaj no kuv tsuas muab tham los xaus tso tseg li no xwb, vam thiab cia siab hais tias peb sawv daws cov mloog, txawm yog kuv ho tham tau zoo li cas los peb mloog ua kev lom zem xwb. Peb mam li ho sib cog soj qab mloog rau zaj tshiab txuas ntxiv tom ntej no seb ho yuav mus zoo li cas. Thov sawv daws nyob zoo.